Tere, tere! Tere! Meie oleme Redel! Ja ennem kui me valutame Eesti laulu, vallutame maailma kõige kõrgema redeli. Let's go! Tellime lifti. Ei! Lähme ikka redelist, me ju armastame redelit. See on kõigest 65 korrust. Võidugi. No, 920 aastat, hakkame minema. 920 aastat. Juhu! Eesti laulule me tulime tegelikult sellepärast, et ei olnud võimalustki mitte tulla, sest me vaatasime, et kui palju siia tuleb selliseid artiste, kes lastele üldse ei meeldi. Ja meie mõtlesime, et meie tuleme, et meie meeldime lastele, täiskasvanutele ja ka elatanud inimestele. Et peab olema üks läbilõike artist kogu vabariigi jaoks ja sellepärast tulimegi. Kuule, ausalt öeldes pole lihtsamat asja teinud. Mõnus trepp, mulle meeldib. Jah. Noh, ongi kõik. Kõige lihtsamad 920 aastat, mis ma kunagi teinud olen. Jah, tee. Tehke järgi või makske kinni. Kui ilus. Vaata, Indrek. Kas see ei ole mitte väike puustlinna? On küll, selle puustlinna nimi on ju Tallinn. Ei, ma mõtlen seal Põlva. Aga ma ei näe nii kaugele, mul on brillid. Meile meeldib koos Kristjaniga ehitada ja me ehitame ühte puumaja puu otsa ja see projekt on ka juba 2 aastat on lahti olnud. Ja. Aga nüüd on ainult veel põrand panna ja siis natukene seal kõbida. Ja siis võib sisse kolida. Seal on vaja vaip ka maha panna ja midagi mingit istumisalust. Vaata, kui oled nii andekas ja lihtsalt tahad ja armastad tööd teha, siis ei ole projektidest puudus. Ja käed on kuldsed otsas ja pea on ka olnud.